Je kuno video khlai rohorna hwnkha hwnkhe mobile haikhe rom rwdi de khoroksa. Haikhe mobile kaisa rom rwdi. Obo khe chak rwdi. Khoroksa borokno chak rwdi de, mobile duita nadi. Jephru phano video kaisa khlai rohorna hwnkhe mobile duita nadi. Jibono phano haikhe kolok khe ta chak di do, omo haikhe. Omo haikhe kolok khe ta chak di, obo haikhe chak di. Khoroksa borokno omo haikhe rom rwdi. Ano chak di, ano chak di. Bo tabuk chagwi tongkha bwle haikhe. Omo haikhe chagwi tongkha. Tei kaisa hwnkhe, tei kaisa mobile nawi ne, omo tei mobile nawi. Iko, o jaga khorang recording khaijaknai tong. Obo haikhe khorang recording, khorang recording on khlai khe le, hwnkhe omono khe mic swnam chi ta ko. Tabuk bo ano chagwi tongkha. Khoroksa khe nukjagwi haikhe sadi ta. Hwnkhe tabuk nini bumung tamo, parani bumung pura sabai di. Tabuk chwng oboni khobor salaini yang chak da, ano yang chak di. Obo tabuk je kunu hamya oboni khobor rohornani hwnkha hwnkhe bono bumung swngdi, tamo bomo hai obosta, buphuruni theke pura details bono bo swngdi, nwngbo sadi je nukjagwi sanai ta. Hwnkhe ta bini para joto pura details samani pore, video khlaimani pore, o je khorang record khaimani, obono bo rohor di. Hwnkhe o je video footage khlaimani, o video record khaimani, obono bo WhatsApp ani number o rohor di. Hwnkhe baksa baksa hwnkha hwnkhe haikhe mobile rok khlai rohoro, mobile kolok khe rok khlai rohoro, haikhe khlai rohoro. Hwnkhe baksa baksa khe sudu haikhe simi chagwi bono simi kok swngwi sai rohoro. Hwnkhe abo hai rok hwnkha hwnkhe rohor tokya. Hwnkhe kwbangma ani rok video kwbangma sok baijak tongo. Kwbangmano sok paijak tongo tabuk bo. Hwnkhe baksa hwnkha hwnkhe tangwi riya, tangwi riya hinwi simi sahor tong. Gana video rwjaknai moto no swngya. Naithokya kebo kebo kho camera haikhe lori rwo. Chak phuru haino lori rwo. Kuno nainani moto keboni borok mwkhang khopjakya. Mwkhang bo khopjakya, kusu bo khopjakya. Video khlaina hwnkha hwnkhe obo khe khlai. Khoroksa borokno chak rwdi. Tei khoroksa borok khe nukjagwi sadi. Omo khe hamya wngkha ta. Khe khoroksa bwsa borok bini somonde sadi ta. Masa nukjagwi sakha hwnkhe a video abo hai rok khe rwthogo. Hwn bagwi tinini bagwi aswk lai sinai, je kunu video khlaina hwnkha hwnkhe haikhe khlai rohordi.